Vaatame, kes võidab oma ostukorvi täites rohkem. Kas Jüri, kes jookseb iga nädal läbi erinevaid poode, et leida sooduspakkumisi? Või hoopis Mari, kes käib kogu aeg Prismas ja ostab lihtsalt parima tavahinnaga kaupu? Aasta lõpuks on ikkagi rahulikult Prismat külastav Mari suuremas võidus. Prismas on 1000 toodet aasta lõpuni garanteeritult parima tavahinnaga. Prisma, üks mure vähem.